Damai ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Shalom. Dihamuaka manami nanami dihita saluhut na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Adorang setolhas tuhita barita dauli jamita di minggu tasadarion. Dengkado tutu molo pinatada hodiri alaudope na parjulu sahali parjupangata marhite-hite minggu itonga-tonga ni huriata HKBP Resort Kirap Ramajao. Habi margoar padita Tony Wakson pakpahan inata pardijabu boru sitopul dunga di basa-basa hotuhata dihami dua danak sadamai bawa nuaing tongon mahasiswa di STT Jakarta laos ibada manak syakangan jala sada boru natongon nuaing kuliah di Sekolah Tinggi Pariwisata di Batam laosima napa dua hodope bahira hidup dohonon dak saya binoto bahasa-bahasa di Tuhan idak saya juaon batik dogogo tang yang muanon bagai bimar parbui amin hidup pasti ada tuk solas rohamu molo gabeta baka pinopar ni pardita teh hidup holadi bahasa hak rodin waeng hidup tolak digugu badak kuboto gabe marhite nok sahati ba tu kirap remaja gabe lam posoi ba so warnai remaja gabe remaja rupani kan nah di remajahon baca Tuhani alai nahudok sahak rodin waeng hidope anggon waengon jala mangula habin waeng di Huriata HKBP Resort Citra Indah Jonggol jonok do namar khobar jabu do hita laos di tonga-tongata do waeng hubo kami donang dohot inata tu sodot yanak kondami imajon darohaku partinadan nabui hubasahat kami tu hamuak kamang di hamuak kainang nang dohot haha anggi pinaribot di bagasan parcupangata di bagasan partikianon memang unik do huriat tahun alau do pe parjulu habi di son widanakin nakailaw masuk kodak pala hupar roha hotu baribon orang ditogi hot situat tau sa juluan pitor langsung do tukat toroda hupar roha hot be ay gudang gurwas ni hakai pikirak remaja bahasa geldeng gari janon narohak kur paling dakin duk pela ho masuk minggu nak kuida tu sab asing kuate gabi gecek tusan narohak kur rupane ya memang keunikan itu terkadang menjadi sesuatu hal yang indah doi jala 20 walu tahun au marhuria odo fe hujuk panghuria songonon ido na 22 tahun au
mangula di huria memang odo pe jupangau huria si songono jala hamu pera hira odo pera jupang mu huria songono dan mura ga bisa mudiri mura tung di dia pe boda pasok kita tangadong dope songono tangadong dope jala memang menarik cukup menarik las doroha jalan lebih menarik di hari tahun munai do namar minggu huida di bagasa tikion udang mubah udang mose masih hohok ma di bagasan Tuhan ay tumbasa do Tuhan ya kamang do tamu akaina macai basa sahak rodin waeng lohok do pedi hamuna maskerika datu kita tadahia mar masker tundami ang guadok kina kalak mar masker nga dihatai doni patiat kal hokko sehira na beugo yakko indah bang gudang ala di ba mungkin ala na di ruang operasi namai adong mar masker alai hinor hodi covid 10 sia ikota tadda mo mar maskeron torop dakadongatana gabi aguan hosa nangilu tabdaging na namago parnyang guan na nangaliang mohop pakilalaan na naswadok padayon na alay basa di Tuhani di hamak kabang dota minang tang buhay para suadota rasi rasa sadarion di bagasa tikion di lowas Tuhani do pehita boy marsaor di lowas Tuhani do pehita boy mangula di palua do pehita sya covid sa pusiay so gada holanala di dengkan basa di debatadoi amen aladi di hamwa kamang do tamwa kaina di minggu sadarion minggu kantate mangedehon eden baru di jahu di pasahat tuhita turpuk nauli jala turpuk naboi patokuhon rohata di pakapor syauta di Tuhani imana tersurat di 2 Musa di bidu 15 di ayat 10 sia sahat rodi ayat 20 sada hujaha dihita tapa huti hutma di bagasan rohata songonodo tersurat di turpuki ay bongot tu bagasan laut do hoda ni raja Parao do aka huretana rodi parsihudulna jadi di pasuang Jehovah Maha aka aek ni lauti mangalikupi nasida alayang gohalat Israel mardalan di nama hiyang do nasida di tonga-tongani laut dungi ditiup si Miriam boru padurirang iboto ni si Aaron odap sada di bagasan tanganna jala ruar sudea ka boru-boru marurur manghutong ibana masitiup odap nabi jadi marede tari parma si Miriam tunasida marede mahamu tu Jehovah ai marmulia si tutudo ibana hoda dohot parsi hudulna diusopon tu bagasan laut ido sahat ni turpuki dihamuak kamanami nanami dihita saluhut manahina holongan di Tuhan Yesus Kristus boido takas olok-olokta las nirohatta molotongon tahilala meluehita siap parmaran meluehita siap songgok-songgok ibadah parcudu napaduahon boy do
Hinorhoni roha biar, rohana tahuton, rohana sai di palilili. Gabi lam odol tu rohat tapa jewot tak tutuhani. Idobana molotogon di palilili. Halak hita sahirana yang dibunuh hita Pitor sayuru hita dengan secara spontanitas maka tahun Tuhan Yesus, Tuhan Yesus, Tuhan Yesus, tolonglah Tuhan. Ya ruhiot tiki du di duriau tiki posodo pe ala dau tu bagas huta di dainang na tutuai jika mamodus udiedo lahu tu bagas na tutuai tongon di tongabor gin mulak syapar miaman tangadong dope hati hai ojek tangadong dope grab ay dong mertua bilok kana poso naingon law martadak pe ngamar grab ngamar ojek ngar gokar go ibe da julu komber dalak pak do pe dau susudat gula merdalan sasadaaw didalani siada sopada agamaku manay liaw tupudi huber sahiran arongma cahaya agak bulat ibana sira bakulim musi inna dilewati Eropa duk sadililin nga musi bulat sahira bola api rosa pudi bus ida musi marngongos suarana HP baru mamolus udian baru mamolus kuburan Sasada udah mardala di tongah borgi di golap, tangadong lap pudalan. Molo di kondisi nasi songonima dirin nuai. Songo dia mah pakilalam. Boy do gawe maritoti tahuton. Hidup pada sono belakang oh Tuhan, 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 dongannya Tuhan, dongannya Tuhan. Sayyidina marupani. Dakwata molo hiado dipakai Allah kamu pas di perdalan kamu marbas rupani, mar motor, mar mobil. Tapi berlubah-lubah mabus non. Songo misalnya bintang utara tu makmur berlubah-lubah. Holallahu mabuat sewana. Sampai so diwoto delari sahirana naing masih singkuram mah ujungnya kecewa na di bagasiah mah oh Tuhan sudirami nabi oh Tuhan Tuhan bolo kami kita di tiki di Pulau Batam malah cuk di kumber laut mak ferry ulu tibu opak nih sahirana tunggaling mon ferry no sahirana yang lo konong no Pitor martangyang ini sudi akan ada di bagasak ferry Tuhan Tuhan ya Allah ya Rabbi ini nama di betokkan Roma kana Kristen Yesus Yesus ina hidup jujur deh semua alai mau lepas do tiki mangan di mana di Tubasa do tehyo ada nggak kat Tubasa di sokkan saya ngot tu peheradong go sehiradong ko hiya manugi ho na marsi pangaro di sidak ko to narok parkira pon naulu manugi tu sidak boto dah tai anon ni ide pe atika dong rupani memang agak berat menugi kami dengan larung hugo busai kelek padite sarak do bercermin tapi kono tropak sih dia orang mangan darohar kan juga gabi sudat huzur penuh mulak kali perjula lagi patulu asal madok kau menugi itu markantate kan bersyukur deh bahasa molo di sidang boy ala ditiki naneng lonong nyoperi non Pitor Tuhan Tuhan
Dihawa kamana minanami dihita saluhutan lahin holongan di bagasan Yesus Kristus ahanapik na kilalahon ni bangsa Israel nasay di palili-lili halak Mesir, nasay di palili-lili parangan ni si Raja Parao. Mapahit tarotohon na sida moro dihitaw rupani Wido honor seheran nong dapok ma jatuh tempo. Wido tatu si jatuh tempo. Deadline dogar di teh istilah dan bolod dia deadline ini kan. Molo di hamian ini tak pernah aku ikut tahag istilah ni alai ngolol bahasa lebih gampang jatuh tempo ini. Jatuh tempo ngekod bayar kredit ni jabu. Kadapok tiki dan godaun kondisi tanama. Adi pelili-lili betong jatuh tempo bangga sampai 3 bulan dang digarar kredit ni mobil mulu dang digarar ditarik manom mobil loan jatuh tempo haladunga setiap bulan dang dibayar cicilan na pinjaman na mulu so digarar ikon ditarik ma kulkas saja budak marang na TV saja bunai mana motor sejabunai lahu garar ni jala hira sudah itu hitau harong jatuh tempona hira rongku sudah jatuh tempona au sendiri parong jatuh tempoku saya dipalili jatuh tempo daun waing dua na kuliah bulan pito non di koma baru kuliah mau musai dua halak na kuliah di swasta holat tusido pikir aku jatuh tempo tusi dipalili do hita jutaan dingo lutau say di palilili udang gotong ka dori-dori tong mabiar tu jatuh tempon ay nga sanga marjaji tu among ikom manguri nama di bulan Desemberon hape halek na pesarong ujung nga mabiar mula tu ta edang mula kota baruong daw ay nasarong kepeng mo adong gonyan jinabuado ay say asal mula kau say holan na halek ton di masukut-sukut adiga ko manguri hape nga jatuh tempo ay gadi batas ang gusto manguli bihota onon mate na mau na among main rupadikan hape nga dapok taon tongdang darok kalik na rupani biar mamuda tuhuta tubo na pasukit dohot akalan na asing alay na naing dohonon ni turpukotu hita di hamak kamang dohot tamu kainang sada na harga ima bahwa Allah berkarya dalam segala kesulitan orang percaya amin manguna do debata di hamaolon natadopi di bagasan guru tahun tang di pasopu debata bangso hasiana tang di pasopu debata akada porsiai ketika harus menghadapi kesulitan tidak bakarya Allah dan diudah di debata toka-toka di bangsa Israeli nggak dilele halak Mesir be Israeli marhoda nasida jejak hoda nahi birang dilele hape dunga besahat nasida tutopi ni laut nararai laut mati tangadong be jalan sudah buntu tidak ada lagi jalan keluar yang ada hanya putus asa tangbe mate nama hita olah saga nama na boy paluahon na sidang mo di rohana asama dua sa tangan ni Mesir nang mulak pa ito tanong Mesir lolok ko dirin tu lauti mate holan nama hamate yan nama jabarna tidak lagi jalan keluar ay laut nama cebagas molo tartakup ni halak Mesir ikom mate pusaon na do daripada mate di pusa tumagom mamate manikot ido bada didok rupani tumagom ba langge una ngapala si guru tumagom mamate una ngapala mangulu di hatahon natuwa-tuwa na jului di habatahon tumagom malangge una ngapala si guru tumagom mamate una ngapala mangulu imapakilalahan pernyahapan nama cewaci nama cebarir nah sotertape sehingga putus asa yang ada balik tumagom malangke una ngapala si guru
tubago mamate nang apa manggul. Dan terkadang hal seperti itu sering kita rasakan. Seolah-olah kita berhadapan dengan sebuah jalan yang sangat-sangat buntu, yang tidak ada lagi jalan keluar. Itu pendagang udah kalah manikot. Dan adong bepa kirimonna, dan adong bepa harapanna. Semua sudah buntu, ngagolap bedi ida sude. Dan adong bedi hilalai bara jalan keluar. Aw saya jodoh hujan tahun nak kamang dot tamu nang ala sebuah pengalaman, kenyataan. Adong go ya sada. Ala disahit na, terus janganlah ni ekonomi na, sahit na do, sahit na nama, dah dong betarubatan, iba na pisau karteri nama ngariba kartasi, iba na butuhan ni, pakai pisau karteri, kiribak, di boleh iba na butuhan ni, di siat iba na buti doh usus ni. Seharusnya mati ibana sendiri mengaribagi butuhannya pakai pisau-pisau karteri mati kot ibadah dengan cara yang sangat-sangat tragis hanya karena pengharapan yang sudah putus, karena sebuah perasaan jalan sudah buntu, karena sebuah perasaan bahwa tidak ada lagi jalan keluar baginya, tidak akan ada lagi sukacita baginya. Maniko madiulai ibana alai itu bangsa Israeli kang dipaluas debatana sida putus harapan di bola debata lauti kami merdalam bangsa Israeli di tanah nama hiang di tonga-tonga di lauti sahak ro di tubariba ni lauti na sida merdalan di tanah nama hiang di tonga-tonga ni lauti duk sahat na sida tubariba di lauti sahat na Musa akasordadu parangan ni hala Mesir masuk mana sida tubagasan lauti dung masuk aka parangan ni hala Mesir itu bagasan lauti di tanah nama hiangi nung ngabe satu baribahan bangsa Israel pitor lonong masaluhut tatara parangan ni hala Mesir mate lonong mana sida saluhutna ya mau kamang dota muinam. Ketika orang-orang percaya itu dipermainkan, maka sesungguhnya Allah sendiri yang bertindak bagi orang-orang yang membuat orang-orang percaya itu sengsara. Halak na palidak-lidak ngulu ni halak na porsea, debatado na gabi alona, debatado na palidak-lidak ko dirina Musa ditikina. Allah dido si Miriam mangedehon ede puji-pujian tu debata. Dipalu nga odap dipuji ibana ma debata alania alani haluhaun naum cinalona sia debata alania keselamatan yang Tuhan berikan kepada mereka, keselamatan yang tidak dapat diberikan oleh apapun, keselamatan yang tidak dapat dijangkau dengan pikiran manusia. Nasuboya lani gogo dang boya lani huaso dang boya lani hepeng dang boya lani pikiran soga dala di huaso di debatado na mangula ido na palua na sida amang do tamuinang buka da kadik turpukon marhite masker na tapakeodo dimulani covid soi nama sudi hitau tarot tohon mabiar tarot tohon bahkan ya ada pedingot tamu moloro syaki tahun nahona covid ditaruhot tu pangaribuan na dihitan diusir mola dong at tatabo to nahona covid syahira na tapadau doi dimulanai termabiar dohita tarotoh kita jangan menghacit do pernyahapan ni nahona covid di hati-hati alai di hamak kamang do tamu nang bahasa di Tuhani so nahuruk nak kaning di palua do hita siani di palua do hita di luas do pehita rasi-rasan waing hipas totu sahara mungkin adong bo setong-atongat tanahya makilalahoni nahya makilalahon ngaliam mohop nahya makilalahon nang mago parniang goadna nahya makilalahon nang mago padayanna nahya makilalahon marnilutas sudah dagingna nahya makilalahon nasoso nang modom takso nang hudul takso nang joncong takso nang mangan dohot akalan nasi
Alai, Tuhan memulihkan kita, Tuhan memberikan kekuatan bagi kita. Basa-basa di debata adui. Ala ni minggu kantate, edeho masada edeme baru di Jehovah. Marede bahagian sian ngodu ni pakapor siaut tu Tuhan idui. Takia dong ibadah tanpa nyanyian. Baka pola pitu ede ngolo tapatupat par mingguon. Asingnya ede haleluya, asingnya ede pilihan, asingnya ede aliamanami, asingnya ede amen amen amen. Pola do pitu ede. Jada dihamua kamang do tamuinang mamuka siapa sekolah mingguon. Dunga diajari hitamarede, dunga diajari hitamarede. Torop do sia tonga-tonga ni halak Kristen. Gawe malo marede, gawe parede. Holan ala nama muka siapa sekolah mingguon. Moro nakaning jongjong sian seksi sekolah minggu di Joloon. Masosialisasikan parheheon sekolah minggu. Mari bangkitkan kembali semangat sekolah minggu itu. Nang sangapu dara ala ni kopiti. Dang ngolo memar minggu, dang ipaloas na torasna mar sekolah minggu. Mari kita bangkitkan kembali. Tapa hehe muse seperti sekolah minggu ni. Asare ta kaya nak kotai aido ngolu hapor siauna. Marede adalah ungkapan perasaan. Marede ido hataridani roha, ido hataridani pakilalah. Mololungun rohani sasahalak dede hodoi dihina lungun ni rohanai pola manetek iluna ala di lungun ni denai ala lungun pakilalan. Ngolo masih holibana dede hodoi di papoto hodoi marhiti-hiti edena holong rohana dede hodoi di patarida hodoi marhiti edena holong rohana nak turi pena di patarida hodoi nak pelang apala dok tuinatana rupani I love you indah sarengawon indah kan tak pernah dok rupa di tuinatai tak kotor mulu dah mau adong kau hewa ulu dah mau tepus di madok tinata ijau ma apa sarangeon ulu sokoni dah kan isi biar baju halak dah jauh buka juga sama mana rogo ya tang yakin awadongi darok caro perupani kalau dungu sapudu mana itori bering natai ma apa I love you. Dat kay bota na patak sa ngoni. Tanga dongi. Unang-unang ra. Hodungo. Bergelektan. Innakan. Ipe mo dok kegelektan. Dungo. Aduh kon naburong boho. Bergelek mi. Dan gelek na dagida. Gelek mi. Bari di gelek mi. Lamanga gelek mi. Inna dorupa. Tanga pala. Alayang ko mangedehon podo di. Mangedehon. Madik dek magampiri dahasia sai tu madik dek tu bonana dahasia molo duku beke suarami dahasia Taralobian dah butong mangan dah sia. Toho doi. Lobia butong mangan boleh bagi ho sarai nata. Kayak nggak mungkin deh. Sedih. Unang-unang malas so di Jawa ko na malas do pabigi-bigi tatta markutetek. Mahon na marisabi mo to kon na marisabi ko na kan. Pero na markutetek na tuju nga law kalori mana sa Jawa. Alay mo lo mangedehon ya dehon de. Nakpedang apala so ni kenyataan na. Siya de tari de do bahwa nga masih holibana. Dia rindu akan nak baru pinuli kasong ni apalagi masa-masa remaja. Hola nala ni si hol dulu di kabar mad di sampai sajom.
Sampai sajom, esok binoto mang neber gue, ikar madi sampai sajom. Dugi mare deme, aku mau makan, ingat kamu. Aku mau mandi, ingat kamu. Ale baru berhalek, nato gimana kan? Biasanya baru berhalek songon itu. Biasanya kan baru berhalek itu. Ay tercari, dia marcoket-coket tibu-tibu ni kan. Ujungnya Romeno nggak dugarin gitu nih. Cepat itu. Nama tok sampai 1 jam kau di kamar mandi. Molo lungu rohana masih hol dikerasa kesepian tapi dia dehot dotoi. Dia dehot. Saya di suara hodoi, apalagi di halak Batak. Saya di suara hodoi marhite-hite ede da pinasahakna. Marhite-hite luapan hati doi. Marhite-hite luapan hati. Jadi nama rede boy dohonon sebuah penyegaran otak doi sasitong. Godang go halak mago arsak nirohana alan damarede. Mago arsak nirohane. Hidup benar pola molo songo dihitan molo lapokan semarede doi. Marede doi di kodei aka amame hu ma di dorgu dua nih jalan dulu pitor tangging sampai tangging anggor kungon urak-urak nemang edeho nih marede di kodei anakku ki doha muraon dia sampai dak tangging go tapi wah doha muraon na hola binung tua do terus seperti itu kan. Wah, baru nak kamu raun nih, tak kaduk jalan nih. Tetapi itu ada luapan deh. Hidup pada lungu perohana dia dehot deh. Luga guna dapat rau, lusona da logo manang tu dia petaho. Kan itu sing so asing so we luga kona dapara sing so lusona da logo sing so manang tu dia petaho memang gak ada remaja doa muhidah dia mau kemana minanami ido kantate adalah nyanyikan nyanyian baru bagi Tuhan. Tetapi kantate bukanlah hanya sebuah syair lagu. Kantate bukan hanya sebuah ritme lagu itu. Yang menjadi kantate, ritme lagunya, syair lagunya adalah tindakanmu, perbuatanmu, perkataan, pangalamanmu, ritme syair lagu-lagu yang baru untuk Tuhan. Dengkan parangem, dengkan pakatayong, dengan pabahenanmu, itulah ritme dan syair lagu yang baru, dan itulah kantate yang sesungguhnya. Parangeho mana dumingkan, dan selalulah bersyukur kepada Tuhan. Selamat hari Minggu kantate madihita saluhna martang yang mahita. Muliate mariho Tuhan dihatam namar saringar di tonga-tonga nami. Pasu-pasu mahatami Tuhan. Tutu balgasi tuturo papahenanmu di nguru nami. Haluaon na pinasahatmu na pinatupam di bangso Israel. Nama dua siat tangan halak Mesir. Dilonokon di tonga-tonga di lauti. Sudi parangan ni halak Mesiri. Halayang go bangso Israel di pelbahodo. Torop do siat dongan nami. Nahuma susah hitor honi covid 10 sia. Alai rasa saunari hami di sop bungu mamuji pasangapon kuarmu nabajai di bagasan hahi pason haluau nasya kode Tuhan
acari hami markantate torop do Tuhan hamaolon na huado pi hami di ngodu nami, hamaolon di ekonomi keluarga, hamaolon di hasadaon ni rumah tangga, hamaolon di na mga cahari manugu-nugu akayanakon, hamaolon dia kapar karejoan dohot akala na asing ali Tuhan urupi mahami minggu kan tate mangajar hok kami mangedehon edene baru tadopanmu sogop pamucion nam edene barui dada holam melodi syair puji-pujian alai parangi papahena nam ikonido gabe lirik-lirik lagu pujian tadopanmu Tuhan marpapahena kami dinadengkan pasu-pasu masaluhur ruas ni huriam di HKBP kirap ramajaon namet-met remaja na poso bulung ama ina saluhut di baga sapangkom komion di tanganmu mai saya tu pahya ka ngulu-nguluna patuduhon jalalehon akar rezeki tarlu mobile hono muhahi pason asa marulupolo pamatang nami dohot di nami markantate mangedehon ede puji-pujian tuadopanmu marsangap mahwali Tuhan mangasahon Yesus Kristus Tuhan nami sesa dosa nami asiroham tangihon tangyang nami amin.